Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngc mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeih daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv fatv Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh se maanc muotc wuov dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengv goix hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu, Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn, yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc, yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Ziouv Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh, Ziouv Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz zingh Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex hnyouv longx hnyouv ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun qangx yie duqv goiv hnyouv, nzuonx daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. yaac ceix fuqv bun sienx nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex ceix baengh orn bun mienh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ceng Zaangc Diex hoc haic nyei, bun Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh nyei njoux en, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh kaux, kungx maaih youh nzauh camv weic zuiz bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei, Yesu bun ziangh maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorx. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zingh. Sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maiv haih duqv njoux. Kungx Yesu nyei ziangh maengc nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux zien nyei ga'naaiv fiqv zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zingh. Sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Father God, thank you so much for this wonderful day. Thank you for this morning, this opportunity to come before you, to worship you, to praise you, Lord. Father God, please remove all things, Lord, that distract us from you and your word this morning, Lord. Help us to solely focus on you and give you, Lord, all that we are and all that you've given to us, Lord. We love you. We thank you. We're here to praise you, Lord. Help us to do that. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yie, weic zuqc yie duqv siang yungz jiex. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Nyiemc baac hnoi cuotv, taux baac hnoi muonz, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Christian and social media. Yesu nyei mienh longc jiu tong nyei jaa-sic. Yiem Matv^taai Sou 12 zaang 33 yiemc mingh taux 37 yiemc, mbuo koi daaih nor yie doqc liuz oc, mbuo mangc jienv, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Norm hoz dauh naaiv yie gorngv nor, yiem nyei hnyouv lauh deix aqv. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv mienh mbuo laaic duqv gorngv haaix nyungc mbuo zoux naaic, yiem mbuo ganh buonv-deic maengc naaic mbuo haih gemv duqv jienv nyei. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv, ninh gorngv mv gunv mbuo bingx jienv zoux haaix nyungc mv baac oc, Tin-Hungh oix yiem wuov biauv-ngorh gorngv cuotv daaih. Ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc mbuo haih longc. Sienx Tin-Hungh mienh haih longc ziex nyungc jaa-sic oc, jiu tong nyei jaa-sic daaih zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mv daaih gorngv ndortv mbuo nyei sienx fim, ndortv mbuo nyei zingh ginx, ndortv mbuo nyei, mv daaih gorngv ndortv Tin-Hungh mengh. Mv baac maaih camv gorngv ninh mbuo longc daaih mv zeiz puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv yie haih dorh mbuo nyei jaa-sic daaih bun cing yietc zungv jiu-baang mienh mangc taux mbuo hnangv nor longc, mbuo hnangv nor yiem. Gorngv mbuo zoux nyei sic yietc zungv jaa-sic mbuo longc naaic bun yietc zungv mienh hiuv duqv mbuo longc nyei jauv zoux nyei sic mbuo hnangv nor. Maaih deix nor ninh mv cau fiem, ninh mbuo mv gunv taux loh, ninh mbuo corc jaa zunc jienv jaa bun mienh mangc taux zuiz jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor zoux. Weic naaiv ih hnoi yie gorngv taux oc, Christians and social media. Yesu mienh longc jiu tong nyei jaa-sic. Matv^taai Sou 12 zaang 33 yiemc mingh taux 37 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Naaiv Yesu gorngv nyei waac ninh gorngv, se gorngv ndiangx longx ziouc ziangh biouv longx. Maiv benx nyei ndiangx ziangh biouv maiv benx. Buatc haaix nyungc biouv ziouc hiuv duqv benx haaix nyungc ndiangx. Meih mbuo naaic ndui naang-doqc nyei buonv aah! Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih yaac longx. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac waaic. Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux joux hienx mbienx waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv cau fiem taux naaiv. Jiu tong nyei jauv, longc jaa-sic jauv naaic yietc zungv benx gorngv nyei waac oc. Gorngv nyei waac fai fiev cuotv nyei waac naaic yietc zungv yiem mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv daaih. Liuz mbuo nyei hnyouv zaangh buangv haaix nyungc oc, mbuo gorngv cuotv, mbuo fiev cuotv, mbuo an cuotv daaih dongh wuov nyungc aqv. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie laengz zingh meih nyei waac, Zaangc Diex. Meih nyei waac nuqv taux yie mbuo nyei hnyouv hnangv i maengx nzuqc laic nor, Zaangc Diex. Zuqc taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux ndo jiex nyei dorngx. Meih nyei waac nuqv taux, dongh yie mbuo gem jienv, yie mbuo bingx jienv nyei nyungc-nyungc, Ziouv nyei waac nuqv taux nzengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, oix zuqc haih ei Ziouv nyei waac, oix zuqc haih ziangh daaih puix sienx Ziouv nyei mienh. Mv baac ih jaax hnoi maaih ziex nyungc jiu tong nyei jaa-sic, mv daan gorngv daaih hoic taux yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, baeng taux yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh leih go Ziouv. Maaih camv nyei yie mbuo longc dorngc, Zaangc Diex, longc zoux nyei dorh daaih zoux waaic, dorh daaih zoux nyei sic leih go Ziouv, zoux nyei sic mv puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zaangc Diex, tov Ziouv koi nqoi mouz laanh mienh, mv gunv gox baan, ninh mbuo mv longc jaa-sic, mv baac bun ninh mbuo haih njaaux taux ninh mbuo fu'jueiv. Mv gunv lunx nyei baan maaih deix ninh mbuo mv duqv yiem naaiv, mv baac tov Ziouv longc Ziouv nyei waac njaaux taux ninh mbuo gorngv Ziouv nyei mienh hnangv haaix nor jiu tong, weic zuqc Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux jiu tong nyei jauv naaic haaix nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun taux yie mbuo, yie mbuo duqv zueiz jienv naaiv naaic weic Ziouv nyei en aqv. Bun cing Ziouv nyei en weic zuqc yie mbuo corc maaih qiex maaih maengc ziangh jienv. Zaangc Diex, bun yie mbuo koi yie mbuo m'zing daaih, bun yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo duqv buatc hnangv, mv baac bun yie mbuo mangc mengh mangc cing Ziouv nyei waac. Weic zuqc camv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo mangc nyei mv baac yie mbuo mv buatc. Yaac tov Ziouv koi nqoi mienh nyei m'normh, Zaangc Diex. Yie mbuo ziex dauh mienh, yie mbuo zueiz jienv naaiv mouz laanh mienh, pou-tong mienh maaih i norm m'normh. Zaangc Diex, deix baav yie mbuo muangx nyei, mv baac yie mbuo mv haiz meih nyei waac. Tov Ziouv bun jiu-baang mienh ih hnoi haih haiz Ziouv nyei waac ih hnoi. Hnangv yie mbuo baaux nzung nor, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Mv zeiz haiz, mv baac haiz meih nyei waac douc tong yie nyei nzuih. Bun ninh mbuo haiz gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh yiem naaiv baamh gen, oix zuqc hnangv nor zoux yiem naaiv baamh gen, lengc jeiv gorngv taux jiu tong nyei jaa-sic. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac nyei eix leiz. Zaangc Diex, weic naaiv bun sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih ginv daaih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie longc ziangh hoc camv deix gorngv taux jiez gorn nyei waac oc, weic zuqc mv norm hoc-dauh naaiv gengh jienv haic. Mbuo yiem nyei lungh ndiev oc, jiu tong nyei jaa-sic cuotv siepv gormx fungc aqv. Cuotv camv jiex ndaangc mbuo haih bieqc hnyouv caux mbuo haih longc nyei. Lengc jeiv nyei bun taux sienx Yesu nyei mienh oc. Sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor longc naaiv deix jiu tong nyei jaa-sic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, bun kuv fienx haih gormx lungh ndiev. Mv daan hnangv oc, bun mbuo sienx nyei fim mv haih ndortv oc. Sienx fim mv haih ndortv, bun kuv fienx mv daan gorngv haih gormx lungh ndiev bun mbuo sienx fim mv ndortv oc, mv baac haih goux jienv mbuo nyei zingh ginx, haih goux jienv mbuo nyei maengc, haih goux jienv mbuo nyei jiu-baang, haih goux jienv mbuo nyei hmuangv doic. Maaih mienh camv oc, zunc longc mv deix jiu tong nyei jaa-sic oc. Janx nyei waac maaih deix ninh mbuo heuc Facebook oc, maaih deix ninh mbuo heuc Twitter, maaih deix ninh mbuo heuc message oc, Messenger fai microblogging fai YouTube fai Instagram fai mv gunv haaix nyungc jaa-sic fai phone fai oc, mbuo mienh waac douc waac finx fai oc, mv gunv mbuo longc mv deix zungv jiu tong nyei jaa-sic. Mv deix zungv naaiv benx domh zuangx nyei jiu tong oc, nyei jaa-sic oc, cuotv daaih siepv gormx fungc aqv. Yie nyei maengc oc, zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc yie zungv mv buatc taux yaac mv mbei taux mv deix sic. Ih zanc oc, mbuo buatc oc, mv deix sic cuotv daaih gormx nzengc. Yiem faix nyei fu'jueiv mingh taux gox nyei domh mienh, ninh mbuo longc mv deix jaa-sic. Longc nyei mienh oc, ninh mbuo zungv mv bieqc hnyouv ninh mbuo longc mv deix jaa-sic. Yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor dorh Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih haih longc duqv horpc mv deix jaa-sic. Liuz haih dorh Ziouv nyei waac daaih benx cih cunx ndorqc taux mv deix jaa-sic. Yiem ninh mbuo longc nyei jaa-sic nyei jauv, jiu tong nyei jauv oc. Zaah taux mv deix jaa-sic nyei mienh ninh mbuo gorngv oc, 90 gouv yiem 100 gouv fai maaih eix leiz gorngv maaih 90 dauh, maaih yietc zungv maaih 100 dauh mienh, maaih 90 dauh mienh lunx mienh hnoi-hnoi longc mv deix jaa-sic jiu tong. Naaiv zungv funx, ninh gorngv funx benx liemh zungv mv funx douc waac finx, mv funx phone orqc. Ninh mbuo longc mv deix jaa-sic jiu tong. Liuz ninh mbuo gorngv orqc, maaih 70 gouv fai 100 gouv nyei mienh, 70 gouv 100 gouv maaih leiz gorngv 70 dauh mienh, 100 dauh mienh orqc, lunx mienh aqv, ninh mbuo longc Facebook. Ninh mbuo longc naaiv orqc, pou-tong nyei mienh, lunx mienh longc naaiv. Nor pou-tong mienh zoqc zoqc maaih 300 dauh doic. Mv gunv ninh mbuo mv hiuv duqv nyei doic, mv baac ninh mbuo maaih 300 dauh. Mv daan mienh lunx mienh longc orqc, mienh gox mienh yietc gouv biei gouv nyei mienh longc. Maaih leiz gorngv yietc dauh biei dauh nyei mienh orqc, naaiv ninh mbuo longc domh zuangx nyei jiu tong jaa-sic. Naaiv deix jiu tong jaa-sic orqc, zorqv ninh mbuo nyei ziangh hoc, zorqv ninh mbuo ziangh hoc camv gorx orqc, zorqv ninh mbuo nyei jaa, mbuo muangx longx orqc, zorqv ninh mbuo nyei ziangh hoc, zorqv ninh mbuo nyei jaa, zorqv ninh mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix orqc, longc gorn mv deix jaa-sic, bun mv deix jaa-sic gauh jienv ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic. Maaih deix longc gorn mv deix jaa-sic jiex in mi'aqv. Mv daan orqc, haiz mienh gorngv orqc, maaih deix nyanc jienv hnaangx, maaih bung buoz ndamv jienv hnaangx orqc, mv baac mv haih longc zoux weic zuqc mv haih bouh yienv, weic zuqc maaih bung buoz piun jienv ninh mbuo jaa-sic jiex in mi'aqv. Maaih deix ninh mbuo gorngv orqc, lungh bueix njormh, bueix njormh ndaamv muonz se orqc, oix zuqc jiez sin daaih mangc ninh mbuo jaa-sic, jiu tong jaa-sic bueix mv njormh. Maaih deix jiez sin daaih da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zoux mingh muoqv ninh mbuo jaa-sic, ndaangc ninh mbuo nzaaux hmien, nzaaux sin, nzaaux nyaah. Mv deix jaa-sic naaiv benx ninh mbuo nyei zienh mi'aqv. Weic zuqc mv deix sic gauh jienv jiex ninh mbuo zaangc nyei Tin-Hungh. Naaic hnangv nor orqc, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei, maaih deix hnangv yie gorngv nor, bun mbuo mangc taux naaic ndongc naaiv, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang mienh maaih naaiv hnangv nor. Mv baac yie ganh nyei m'normh haiz gorngv maaih mienh hnangv naaiv nor zoux yiem ninh mbuo nyei maengc mi'aqv. Zoux gorngv naaic haaix nyungc mienh gorngv ninh mbuo yaac mv haiz, ninh mbuo mv muangx aqv. Mv deix jiu tong nyei jaa-sic orqc, ganh naaic se mv dorngc Tin-Hungh. Mbuo jangx longx deix naaiv. Jaa-sic mbuo longc nyei jauv naaic mv dorngc Tin-Hungh. Mv gunv mbuo maaih douc waac finx, mv gunv mbuo longc Facebook, mv gunv mbuo longc Twitter, mv gunv mbuo longc Instagram fai mv gunv mbuo longc YouTube fai mv gunv mbuo longc Messenger fai, mv deix jaa-sic naaic mv dorngc Tin-Hungh. Mv baac longc nyei mienh hnangv haaix nor longc. Longc nyei mienh longc orqc, meih longx nyei mienh longc jaa zoux longx, waaic nyei mienh longc zoux waaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux hnangv Yesu ganh gorngv nor, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih yaac longx. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih yaac waaic. Naaiv mbuo buatc taux a'jang mbuo doqc aqv, Matv^taai Sou 12 zaang 35 yiemc. Jaa-sic naaic mv zeiz longx fai waaic, jaa-sic naaic benx neutral, mv zeiz waaic benx longx sic. Mv baac longc nyei mienh, longx nyei mienh longc zoux longx, waaic nyei mienh longc zoux waaic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, se gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh, ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, weic zuqc mbuo orqc benx sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv zipv Tin-Hungh fangx zeiv, duqv zipv Tin-Hungh naamh, benx Tin-Hungh naamh nyouz orqc, mbuo horpc zuqc zoux longx nyei sic yiem naaiv orqc. Naaiv yaac maaih camv nyei sienx Yesu mienh orqc, longc jiu tong nyei jaa-sic zoux dorngc Tin-Hungh, bun qangx orqc mienv daaih bieqc taux ninh mbuo nyei maengc. Mienv zeiz bieqc ninh mbuo lorqc, bieqc taux ninh mbuo maengc. Hnangv E^fe^so Sou 4 zaang 27 ninh gorngv, maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Mienv nyei hungh maaih qangx bieqc ziex nyungc taux mbuo nyei maengc, taux mbuo nyei biauv, taux mbuo nyei nqorngv-famv, taux mbuo hnamv nyei sic, weic zuqc mbuo koi nqoi mv deix jaa-sic daaih bun waaic nyei sic bieqc taux. Mv deix jaa-sic hnangv yie gorngv nor, mv benx waaic nyei sic, yaac mv benx longx nyei sic yiem mienh longc. Mv baac mbuo cingx duqv maaih mienh, waaic mienh longc zoux waaic, zoux ziex nyungc waaic sic juix daaih bun mbuo, zoux hoic mbuo, bun qangx mienv bieqc taux mbuo nyei maengc. Zoux sic naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux sic bun mbuo daaih zuqc puix sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac maaih deix ninh mbuo gem jienv laaic duqv naaiv naaic, mv maaih haaix dauh buatc ninh mbuo zoux sic, ninh mbuo zoux sic mv puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baaic Tin-Hungh nyei mbuox oc, zoux waaic ninh mbuo nyei zingh ginx, zoux waaic ninh mbuo nyei maengc, zoux waaic ninh mbuo hmuangv doic. Naaic hnangv nor nyei, se gorngv ih hnoi oc, yie zorqv mbuo nyei ga'naaiv daaih mbuo jaa-sic, maaih deix oc, i hmuangv oc, ninh mbuo ganh nyei douc waac fingx zungv mv bun ninh mbuo nqox mangc, fai ninh mbuo nyei nqox mv bun ninh mbuo auv mangc. Naaic hnangv nor maaih jiu tong. Naaic hnangv nor maaih jiu tong weic zuqc mv bung hnyouv doic, nzauh jienv mienh buatc mbuo zoux mv benx nyei sic yiem naaiv. Maaih i hmuangv oc, ninh mbuo nyei Facebook oc, ninh mbuo an nyei jauv mv bun diqv dauh mienh mangc weic zuqc haaix nyungc oc, nzauh jienv mienh buatc mbuo zoux waaic nyei sic. I hmuangv hnangv nor maaih jiu tong oc, yie gorngv oc, dongh mv deix sic aqv hoic taux oc, mv daan gorngv baaic taux ninh mbuo ganh nyei maengc, mv baac hoic taux ninh mbuo jaa. Naaiv jienv oc, yie mv zeiz gorngv heuc mbuo mv duqv longc, muangx longx oc. Yie yaac mv zeiz gorngv mv deix jaa-sic se waaic. Yie gorngv longx nyei mienh longc jaa-sic zoux longx, waaic nyei mienh longc jaa-sic zoux waaic. Yie mv zeiz gorngv mbuox mbuo heuc mbuo mv duqv longc. Mv baac yie gorngv mbuo, hnangv haaix nor longc puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv haaix nor longc puix sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Yesu, mbuo oix zuqc longc duqv horpc jiu tong nyei jaa-sic. Mv deix zungv jiu tong, domh zuangx jiu tong jaa-sic naaiv, mv gunv douc waac finx, mv gunv mbuo longc Facebook, mv gunv mbuo longc Messenger, mv gunv mbuo longc Twitter, mv gunv mbuo longc Instagram, mv gunv mbuo longc YouTube, mv gunv mbuo longc haaix nyungc jaa-sic duqv, domh zuangx mienh juangc jienv jiu tong, yiem lungh ndiev haih jiu tong nyei sic naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc longc daaih benx jiu tong nyei sic, weic goux jienv mbuo nyei zingh ginx, weic goux jienv mbuo nyei hmuangv doic, weic goux jienv mbuo nyei jiu-baang. Weic zuqc mv deix jaa-sic nor, haih gunv mbuo, haih hoic mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor yie bun mbuo mangc taux mv deix jiu tong nyei jaa-sic hnangv yie gorngv nor, za'gengh haih bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Weic zuqc naaiv jienv nyei haih bun kuv fienx gormx lungh ndiev, weic zuqc maaih ziex norm dorngx mbuo mv haih mingh taux, mv baac mv deix jaa-sic haih mingh duqv taux nyei. Naaic longc duqv horpc nyei mienh hnangv nor longc. Mingh taux norm-norm dorngx dongh mbuo mv haih mingh nyei, kuv fienx yaac haih mingh taux weic zuqc mv deix jaa-sic. Mv daan hnangv, hnangv gorngv mbuo benx jaa-sic dorh kuv fienx mingh, dongh mbuo mingh mv duqv taux nyei dorngx. Maaih ziex norm dorngx norm baav deic-bung mv duqv bieqc orqc, mv baac mv deix jaa-sic haih dorh jienv kuv fienx mingh bun mbuo, bun mbuo haih haiz taux kuv fienx. Benx jaa-sic zunh kuv fienx nyei jauv, benx jaa-sic orn mienh hnyouv, weic zuqc nzunc baav mbuo mv haih mingh taux mienh nyei biauv orn mienh hnyouv, mv baac mv deix jaa-sic mbuo haih fiev fienx mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, mbuo haih fiev fienx mingh kuinx ninh mbuo, haih fiev fienx mingh lorz ninh mbuo. Naaiv jienv yaac bun mv sienx nyei mienh yaac haih haiz kuv fienx. Weic zuqc haaix nyungc? Maaih deix ninh mbuo mv haiz jiex kuv fienx, mv haiz jiex gorngv Yesu daic weic ninh mbuo zuiz, Yesu weic nangh daaih, Yesu hnamv haic ninh mbuo, Yesu daaih njoux ninh mbuo. Maaih deix mv haiz taux naaic. Mbuo maaih qangx haih longc mv deix jaa-sic mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv deix jiu tong nyei jaa-sic camv nyei oc, haih zoux bun longx nyei mienh longc naaic, longc daaih bun kuv fienx haih jangv jienv mingh, haih gormx jienv mingh, haih longc duqv horpc naaic hnangv nor. Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou naaic mbuox sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, hnangv haaix nor jiu tong oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo zaah naaic mv maaih torngx, yietc norm dorngx gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx longc Facebook, mv maaih lorqc. Yie mv maaih dorngx haih gorngv mbuox mbuo gorngv hnangv nor, yaac mv maaih dorngx gorngv heuc mbuo longc. Fai gorngv heuc mv dungx douc waac finx, mv dungx longc, yaac mv maaih dorngx. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc gorngv heuc mbuo hnangv haaix nor jiu tong. Meih gorngv nyei waac, meih hnamv nyei sic naaic hnangv nor jiu tong, weic zuqc meih gorngv nyei joux-joux waac naaic maaih zuqc ndaam-dorng. Ninh gorngv mv daan meih ndaam-dorng hnangv, ninh oix longc dongh meih gorngv nyei waac dingc. Hnangv nor mbuo gorngv cuotv nyei, mbuo hnamv cuotv nyei, mbuo fiev cuotv nyei, mbuo an nyei nyungc-nyungc naaic jienv gorngv bun mbuo taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo dorh Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc ih hnoi, daaih hoqc taux Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor longc mv deix jaa-sic. Yie sienx gorngv Ging-Sou nyei waac caux ninh nyei eix leiz naaic dorh mbuo yiem hnangv haaix nor jiu, longc jiu tong nyei jaa-sic. Singx Nzung Sou 26 zaang da'2 yiemc gorngv, O Ziouv aac, tov meih zaah mangc yie yaac seix yie. Tov kauv yie nyei hnyouv caux yie hnamv nyei sic. Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'4 gorngv, Gorqv-mienh oix zuqc zaah ganh nyei zoux nyei sic zoux duqv longx, ninh ziouc haih a'hneiv ganh, yaac maiv zuqc dorh mingh beiv taux ganh dauh mienh zoux nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, meih zoux nyei naaic oc, mv gunv maiv haaix dauh buatc, meih dorh daaih mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mv zuqc mingh beiv taux mienh. Beiv taux mienh zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih mienh ndongc haaix zoux gauh waaic mbuo zoux nyei sic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv zeiz dorh mingh beiv taux mienh zoux nyei gauh waaic mbuo liuz, bun mbuo mangc taux mbuo mv zeiz zoux waaic sic yiem naaiv mbuo zoux nyei. Mv baac mbuo dorh Tin-Hungh cih cunx ndorqc, Tin-Hungh nyei waac zoux cih cunx ndorqc. Yiem naaiv Ging-Sou oc, mbuo hnangv yie gorngv nor, mv haih lorz duqv dorngx gorngv heuc mbuo mv duqv longc mv deix jaa-sic. Yiem naaiv Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnangv nor jiu tong, hnangv nor longc mbuo nyei nzuih jiu tong, hnangv nor longc mbuo nyei waac jiu tong, hnangv nor zoux ziex nyungc. Maaih eix leiz camv nyei njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor jiu tong yiem mv deix jaa-sic. Mbuo jangx jienv oc, mbuo maaih deix mbuo longc naaic oc, ndaangc mbuo hoqc jiu tong mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei juoqc setv se hnangv nor. Haaix nyungc Tin-Hungh oix oc, mbuo buatc nyei haah. Maaih deix mienh haaix nyungc mv hiuv duqv mv baac ninh mbuo bieqc doic mingh oc. Yie jangx zuqc yie ganh doic, ninh mv zeiz mbuo mienh nyei fingx, mv baac ninh bieqc mingh muangx zunh kuv fienx oc. Ninh ngaengv ninh gorngv ninh oix haic nor, sung jienv mbu'ndongx yiem ninh oix haic. Ninh zungv muangx mv hiuv duqv yie gorngv nyei haaix nyungc waac, mv baac ninh gorngv ninh oix haic weic zuqc mienh camv gorngv ninh mbuo oix, ninh yaac oix. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh oix nyei naaic haaix nyungc. Mbuo haih longc duqv horpc jaa-sic naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oix haaix nyungc. Da'yietv oc, oix hiuv duqv Tin-Hungh oix nyei, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei fiem-fingx fai juoqc setv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh cingx haih hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux nyei sic horpc ninh nyei hnyouv, hnangv nor zoux sic daaih ninh oix. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc dorh dongh Tin-Hungh oix nyei daaih yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo longc wuov deix jaa-sic oc. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'6 gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Maaih leiz gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh oc, liuz Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ndaam mengh sienx Yesu mienh oc, meih mbuo longc mv deix jaa-sic, mbuo hnamv gaax Yesu hnangv haaix nor zoux. Yie an mv deix jaa-sic, yie an mv deix fangx, yie gorngv deix waac, yie fiev deix nzaangc naaiv, Yesu hnangv nor zoux nyei fai? Yesu a'hneiv nyei fai yie zoux naaiv? Fai gorngv, o, mienh hiuv duqv yie an deix fangx, hiuv duqv yie gorngv deix waac, hiuv duqv deix sic nor, yie gengh nyaiv daic aqv. Hnangv nor nyei fai? Yiem mbuo maengc naaic jiez gorn naaic mbuo zuqc hnangv nor, mv gunv mbuo longc fai mv longc mv deix jaa-sic oc. Mbuo mv gunv gorngv mbuo mv longc mv deix jaa-sic, mv baac gorngv yie mienh gox mienh yie mv longc mv deix jaa-sic. Mv gunv gorngv mbuo hnangv nor mbuo mv longc jaa-sic, hnangv nor mbuo gorngv nyei waac ni, mbuo gorngv nyei waac mouz laanh mienh jiu tong nyei. Maaih deix mienh mv haih gorngv waac deix ninh mbuo uv longc buoz benx jiu tong. Uv buoz mv baac haih benx waaic nyei sic. Haih longx nyei mienh uv benx longx sic, waaic nyei mienh uv benx waaic sic. Yie jangx taux maaih dauh muoc nor gorngv oix caux yie zoux doic, mv baac ninh buoz uv daaih benx waaic nyei sic. Yie gorngv fangx uv daaih benx waaic nyei sic, mv haih caux yie zoux doic. Weic zuqc haaix nyungc? Meih nyei fangx houv mienh nyei fangx. Meih buoz-ndoqv bungx jienv gorngv houv mienh. Sortv mienh buatc taux yie caux nyungc mienh zoux doic nor, maaih eix leiz gorngv naaic houv mienh. Jienv nyei, yie gorngv nyei eix leiz naaic, mv haih gorngv waac longc buoz uv, mbuo zungv haih zoux longx nyei sic fai haih zoux waaic sic. Se gorngv mbuo mv longc jaa-sic jiu tong oc, mv baac mbuo longc nzuih jiu tong nyei mienh, mbuo nyei nzuih nor, longx nyei cuotv longx nyei sic, waaic nyei mienh oc cuotv waaic nyei sic. Weic naaiv jienv gorngv mv gunv mbuo gorngv cuotv nyei waac fai fiev cuotv nyei nzaangc fai oc, mbuo jiu tong oc, mv gunv mbuo longc jaa-sic fai mv longc jaa-sic jiu tong, mv gunv gorngv mbuo longc Facebook fai longc YouTube, longc Instagram, longc Twitter, longc Line fai longc haaix nyungc sic baac, sortv mbuo jiu tong nyei, mbuo naaic gaax ganh oc, naaiv se Tin-Hungh oix nyei fai? Mv zeiz gorngv yie oix oc. Waaic nyei sic meih oix nyei lorqc. Mv baac waaic nyei sic Tin-Hungh mv oix oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo naaic gaax, mv nyei doic oix nyei lorqc, mv baac Tin-Hungh oix nyei fai? Mbuo naaic taux naaic hnangv nor. Yietc nyungc oc, Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx naaic, Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx naaic, Tin-Hungh cing-nzengc. Tin-Hungh nyei cing-nzengc oc. Hnangv nor nor mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh oix nyei naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei juoqc setv. Tin-Hungh cing-nzengc, ninh gorngv weic ninh cing-nzengc, ninh maiv haih zoux zuiz, ninh maiv haih zoux dorngc, ninh maiv haih a'hneiv zuiz, maiv haih gorngv zoux zuiz naaic Tin-Hungh a'hneiv nyei. Weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv, haaix nyungc doix-dekc taux Tin-Hungh waac naaic benx zuiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Weic zuqc yiem Tidatc Sou ninh gorngv jienv, Tidatc Sou 1 zaang 2 gorngv Tin-Hungh maiv haih gorngv-baeqc. Hnangv nor naaic mbuo longc mv deix jaa-sic gorngv-baeqc nyei fai? Mbuo naaic taux mbuo ganh oc, yie longc mv deix jaa-sic, mv gunv meih longc meih nyei douc waac finx, mv gunv meih longc meih Facebook, mv gunv meih longc Twitter, Instagram, mv gunv meih longc YouTube, meih longc haaix nyungc baac, meih longc mv deix jaa-sic meih gorngv-baeqc fai? Maaih deix mienh jiez gorn oc, ninh mbuo mbuox ninh mbuo zungv gorngv-baeqc mi'aqv. Oc, ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo zungv mv zeiz ninh mbuo ganh, ninh mbuo gorngv-baeqc cuotv daaih. Sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv haih gorngv-baeqc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih Tin-Hungh juoqc setv naaic, yie sienx gorngv mv gunv meih zoux haaix nyungc sic fai oc, meih horpc zuqc zoux zingx nyei. Meih mv gunv gorngv meih longc haaix nyungc jaa-sic, meih longc zingx nyei oc. Mv zeiz gorngv longc ganh nyungc mbuox. Gorngv taux naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hnamv zaaic lorqc, maaih deix mienh oc, yie gorngv mbuox longx nyei mienh longc jaa-sic zoux longx, waaic mienh longc jaa-sic zoux waaic. Maaih laanh mienh yie buatc taux ninh mbuo longc jaa-sic hnangv nor. Ninh mv zeiz yiem dieh norm deic-bung mienh, mv baac ninh gorngv mbuox mienh gorngv ninh yiem dieh norm deic-bung doqc sou hlang jiex norm horqc dorngh. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh zoux gong oc, yiem hlang jiex norm siou nyaanh dorngx. Lungh ndiev mienh oc, ziex cin nyei mienh oc, oix caux ninh zoux doic, weic zuqc laaic duqv mv dauh benx houh saeng nyei mienh. Nor oix hiuv duqv aqv, weic zuqc ninh hnangv nor gorngv mbuox mienh oc. Ninh zoux nyei mouz deic ninh mingh lorz sieqv daaih caux ninh zoux doic. Yaac maaih sieqv camv gorx lunx nyei mienh oc, haaix fingx mienh baac mbuo mienh baac buangv nzengc caux ninh zoux doic, weic zuqc ninh gorngv ninh naaic doqc sou hlang jiex nyei mienh, liuz zoux gong hlang jiex nyei dorngx, zoux siou nyaanh nyei mienh. Yie gorngv nyei leiz oc, ninh hnangv nor nduov mienh, mv baac maanc toix ninh maaih auv nyei mienh, ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ninh hnangv nor zoux oc. Meih hnamv gaax mienh sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv naaic hnangv haaix nor? Meih hnamv taux Tin-Hungh naaic ninh mv gorngv-baeqc, ninh zien nyei mienh. Se gorngv mbuo longc mv deix jaa-sic naaic, mv gunv mbuo gorngv nyei waac fai mbuo zoux nyei longc jaa-sic fai, naaiv naaic benx gorngv-baeqc nyei sic fai benx zien nyei sic? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, Tin-Hungh oix nyei naaic gorngv zien nyei sic. Mv daan hnangv, hnangv Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc ninh gorngv oc, ninh gorngv kungx gorngv, ninh gorngv heuc mbuo kungx gorngv zien leiz hnangv. Mbuo longc mv deix jaa-sic nor mbuo gorngv oc, maaih deix mienh maaih douc waac finx oc, mbienc gorngv mbuo, mbuo gorngv waac-huv fai mbuo gorngv zien leiz. Longc dorngc naaic mv zuqc longc mv deix jaa-sic longc naaic hnangv nor nyei. O, ih hnoi mv maaih haaix nyungc zoux gorngv waac-huv fai mv maaih haaix nyungc zoux korv mbuox mienh daaih, heuc mienh daaih gorngv zien leiz kuinx mienh, orn mienh hnyouv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo hnangv nor longc oc. Longx nyei mienh jaax jauv longx deix jaa-sic zoux longx sic, waaic nyei mienh longc deix jaa-sic zoux waaic sic. Jaa-sic ganh naaic mv zeiz waaic fai longx. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, gorngv heuc mbuo gorngv mbuo longc jaa-sic jiu tong. Se gorngv mbuo mv daan gorngv mbuo longc jaa-sic hnangv, mbuo fiev nyei oc, zien nyei fai mv zien mbuo naaic gaax nyei. Yie an deix fangx, yie an yie fiev deix waac, yie gorngv deix waac naaic zien nyei fai? Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Tin-Hungh oix nyei fai? Horpc Tin-Hungh nyei fai? Naaiv weic Tin-Hungh se cing-nzengc. Ninh heuc mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh oc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc. Yie zoux naaiv cing-nzengc nyei fai? Yie mbuo nyei hmuangv doic yie gorngv mbuox mbuo oc, naaiv hnangv nor, yie mbuo yietc biauv mienh maaih jaa-sic ziex nyungc nyei. Mv baac yietc zungv jaa-sic naaiv juangc yietc norm mbuox hnangv. Liemh mv gunv yie fiev fai oc, mv gunv mienh fiev daaih bun yie fai mienh fiev bun meih fai oc, yietc zungv fiev daaih oc, cuotv yietc norm domh zuangx nyei sic, cuotv domh zuangx nyei jaa-sic. Haaix dauh fiev daaih bun ninh naaic cuotv nyei ga'naaiv, haaix dauh fiev bun yie cuotv nyei ga'naaiv daaih naaiv benx domh zuangx nyei. Haaix dauh duqv mangc duqv nzengc. Haaix dauh lorz yie mbuo nyei fu'jueiv oc, cuotv daaih domh zuangx nyei fih hnangv nzengc. Haaix nyungc yie zoux nyei ninh haih mangc duqv, haaix nyungc ninh zoux nyei haih mangc duqv, mv maaih nyungc zuqc bingx. Weic zuqc mv maaih bingx jienv Tin-Hungh oc, zoux mv maaih nyungc bingx ninh mangc haaix nyungc duqv nzengc. Mv baac nyei sieqv ninh mv hiuv duqv naaic oc. Liemh maaih hnoi naaiv ninh mbuox ninh doic, nyei mbuox naaiv hnangv nor fiev fienx daaih mbuox yie maah. Maaih ndorm yie jiez sin daaih oc, jiez sin daaih maaih 38 norm fienx yiem nyei naaiv oc. Ninh mv hiuv duqv gorngv ninh nyei naaic borqv jienv yie mbuo nyei ga'naaiv oc. Ninh laaic duqv ninh nyei ga'naaiv nanv naaic maaih nyei. Liuz mv baac cuotv nyei daaih liuz yie doqc ninh nyei ga'naaiv, yie mbuo gorngv mbuox meih duqv nyei. Meih nyei ga'naaiv oc, maaih haaix dauh jiez sin daaih naaiv nziouv meih doic gorngv yie zuqv naaiv yie zuqv wuov naaic hnangv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Mv maaih mueiz nyei waac jiez sin daaih naaiv nziouv fiev naaic cingx nyungc. Mbuox ninh oc, mbuox meih doic gorngv yie mbuo doqc nzengc mbuo nyei fienx mi'aqv nor, ninh gorngv liuz mbuox ninh mbuo hnangv, ninh mbuo doic za'gengh ziangx mi'aqv, zorqv ninh cuotv mi'aqv, hiuv duqv gorngv, o, ninh nyei domh mienh buatc nyei, mv maaih haaix nyungc bingx duqv jienv. Ninh mbuo fiev nyei mv maaih haaix nyungc zuqc bingx. Se gorngv meih mbuo zuqc bingx naaic daaih dorngc nyei jauv hnangv, nyungc-nyungc zuqc bingx. Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz oc, ninh mbuo oix zuqc mingh bingx jienv, weic zuqc ninh hiuv duqv dorngc Tin-Hungh. Mv baac i hmuangv naaic corc oix zuqc bingx, mbuo hiuv duqv i hmuangv mbuo zoux sic oix zuqc bingx, hiuv duqv naaic dorngc Tin-Hungh yaac dorngc nyei jauv, mbuo hiuv duqv naaic mv zuqc gorngv benx haaix nyungc cih-cunx ndorqc naaic pou-tong nyei hnangv nor. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zoux nyei jauv naaic oix zuqc cing-nzengc nyei. Naaiv jienv oc, yie zoux naaiv deix jaa-sic, yie longc deix jaa-sic naaiv cing-nzengc nyei jauv fai? Longx nyei mienh oc, longc jaa-sic caux mienh jiu tong. Waaic mienh haih longc jaa-sic daaih mingh lorz ziex nyungc waaic sic caux mienh oc. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux waaic mienh. Tin-Hungh naaic da'nyeic nyungc, Tin-Hungh se hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'betv yiemc gorngv Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Se gorngv Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn oc, nyungc-nyungc dongh mbuo longc nyei, mbuo zoux nyei sic oc, naaiv bun cing hnamv nyei fai? Mienh buatc yie zoux nyei sic naaic bun cing hnamv nyei fai? Nyungc-nyungc dongh mienh zaangc nyei naaic zienh, mbuo buatc baamh gen dongh ninh mbuo sienx zienh nyei mienh oc, ninh mbuo zienh naaic qiex jiez ninh mbuo, ninh mbuo zienh naaic nzorng ninh mbuo, ninh mbuo zienh naaic zeix ninh mbuo, ninh mbuo zienh naaic hoic ninh mbuo. Zaangc mienv nyei mienh hnangv nor, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv mienh hnangv nor. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh hnamv gorx mbuo. Hnangv nor naaic mbuo longc mv deix jaa-sic naaiv mbuo bun cing gorngv Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Iu-Mienh nyei fingx hnangv yie gorngv nor, mbuo benx dongh nyungc. Liuz nor mbuo duqv njoux cuotv daaih naaic, mbuo zoux nyei sic naaic bun cing hnamv nyei fai? Tin-Hungh nyei hnamv oc. Ging-Sou oc, mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh hnamv haic, ninh zeix mbuo daaih. Ninh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo duqv longx. Ninh hnamv haic mbuo, mv baac mbuo leih go ninh. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo mangc Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc, mbuo mangc da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc gorngv, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, liuz bun ninh Dorn daaih oc. Mbuo zoux nyei sic naaic benx hnamv nyei fai oc? Naaiv nyungc zeiv hnangv nor mbuo mv bieqc hnyouv nor. Yie zoux naaiv hnangv fai oc? Yie caux mienh gorngv waac oc, mv gunv haaix dauh baac, yie zoux naaiv bun cing gorngv yie hnamv Tin-Hungh, yie hnamv nyei hmuangv doic nyei fai? Fai maaih deix mienh caux mienh gorngv waac oc, ninh mbuo auv cuotv gorngv waac zungv gauh mv ndongc naaiv zuoqc. Mv baac longc mv deix jaa-sic caux mv deix mienh gorngv waac nduov zuoqc, gorngv waac nduov gaam nduov longx. Eix leiz bieqc hnyouv hnangv. Maaih deix mienh ninh mbuo nqox gorngv waac zungv mv ndongc naaiv gaam mv ndongc naaiv zuoqc. Mv baac longc mv deix jaa-sic caux mienh gorngv ndongc naaiv zuoqc ndongc naaiv gaam, weic zuqc mienh hiuv duqv meih sic. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux yie zoux naaic bun cing oc, mienh mangc taux gorngv yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, yie maaih Tin-Hungh nyei hnamv, yie hnamv Tin-Hungh, yie hnamv yie hmuangv doic, yie hnamv mienh nyei fai? Naaiv nyungc-nyungc oc. Weic naaiv yie gorngv fangx naaic jienv nyei, mv gunv mbuo longc haaix nyungc baac mbuo zoux jaa-sic nor, mbuo bun cing gorngv hnangv maaih deix mienh oc, ninh mbuo nyei Facebook oc, nyungc zeiv. Mbuo mangc taux naaiv laaic duqv naaic ninh mbuo benx daanh sin nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maaih hmuangv doic. Nqox nyei fangx mv buatc an jiex, auv nyei fangx mv buatc an jiex. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo an mbuo nyei, zorqv mbuo maaih mv maaih an jienv mbuo hmuangv doic, maaih mbuo an jienv mbuo hmuangv doic nyei fangx. Liuz mienh oix caux mbuo zoux doic, caux mbuo jiu tong, hiuv duqv gorngv mbuo benx jaa nyei mienh. Ninh mv zeiz gorngv daaih lorz mbuo nyei mienh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo bun cing nyei hnamv. Naaiv naaic hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Mv daan hnangv, zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv naaic, meih zoux sic naaic bun cing gorngv Tin-Hungh hnamv. Da'faam nyei oc, Tin-Hungh naaic longx haic. Ninh zoux nyei sic naaic biux mengh ninh za'gengh longx haic. Hnangv nor nor meih zoux nyei sic naaic, meih longc deix jaa-sic naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh gengh longx haic nyei fai? Meih longc deix sic daaih guaix naaiv guaix wuov, longc deix sic gorngv nyei fai? Maaih ziex dauh mienh longc deix jaa-sic oc, bieqc mingh doqc naaic mv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Lauh lauh gorngv joux Tin-Hungh nyei waac an jienv oc, mv baac maaih deix mienh ninh mbuo longc daaih baaic Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh mv gorngv, ninh mv daaih gorngv ninh mbuo gorngv oc, ndaam mengh gorngv sienx Tin-Hungh mienh longc daaih mbuo bieqc mingh doqc oc. Cangv ninh mbuo hiuv duqv mienh doqc taux ninh mbuo jauv nor hnamv zaic, maaih deix ninh mv zuqc nyaiv lorqc ninh mbuo zoux nyei sic naaic. Weic zuqc mv nyaiv ninh mbuo se an naaic oc. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv mienh haih hiuv duqv nor ninh mbuo gengh hnamv zaic dongh ninh mbuo zoux nyei sic haaix nor an. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv meih an jienv nyei sic naaic meih siou mv nzuonx. Nzuih gorngv cuotv, buoz fiev njiec cuotv daaih nyei oc. Meih an nyei fangx oc, zeiz lorqc meih haih sortv guangc yiem meih dorngx, mv baac naaic yietc liuz mv haih sortv guangc yiem gorn. Mv baac meih gorngv nyei, meih zoux nyei naaic yietc liuz sortv mv nzuonx, mv haih dorh nzuonx aqv yiem meih maengc naaic. Hnangv nor nor meih gengh zuqc faix fim nyei zoux. Naaiv naaic yie zoux naaic bun cing gorngv Tin-Hungh longx nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor mbuo naaic gaax oc, zoux haaix nyungc yie longc deix jaa-sic? Yie gorngv mbuo, yie longc jaa-sic naaic nduqc nyungc mouz deic naaic, mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mv maaih haaix dauh bieqc taux mangc taux oc, liuz ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv maaih haaix dauh yie buangh taux oc, mv gunv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh buangh taux, yie mv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv yie sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv gorngv haaix dauh yie buangh taux lauh deix, yie mv longc qangx oix mbuox ninh mbuo taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mouz laanh mouz deic naaic hnangv nor. Weic zuqc mv deix jaa-sic Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor daaih naaiv, mbuo zuqc hnangv nor longc, weic zuqc yie mv haih mingh taux dieh norm deic-bung, mv baac mv deix jaa-sic haih mingh taux wuov nyei. Hnangv nor mbuo longc qangx daaih hnangv nor. Se gorngv mbuo yietc zungv zueiz jienv naaiv nyei mienh oc, mbuo maaih muoz-doic dongh mv sienx Ziouv nyei mienh, mbuo longc mbuo nyei jaa-sic daaih mbuox mbuo muoz-doic taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo hnamv gaax maah oc. Mv baac daaux nzuonx mbuo longc mv deix jaa-sic daaih zoux mv benx nyei sic, ndortv mbuo nyei zingh ginx, ndortv mbuo nyei maengc. Mbuo mv gaamv longc jaa-sic mbuox mienh taux kuv fienx. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc, Tin-Hungh ninh gengh longx haic. Ninh bun mv deix jaa-sic mbuo daaih. Mv baac hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc naaiv mbuo zorqv mbuo longc mv deix jaa-sic mienh oc, ndaangc mbuo longc jiu tong nyei jaa-sic, mouz dauh sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc naaic mv deix waac mbuo ganh oc. Da'yietv oc, meih naaic taux meih ganh hnangv nor, longc mv deix jaa-sic meih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei fai? Meih hnamv taux naaic oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 31 yiemc gorngv, mv gunv mbuo nyanc fai mbuo hopv, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc sic, zoux weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo longc mv deix jaa-sic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mv gunv meih gorngv waac yiem waac finx, mv gunv meih longc Facebook, mv gunv meih longc Twitter, mv gunv meih longc haaix nyungc baac, longc YouTube baac, meih naaic meih ganh oc, mv deix sic yie longc nyei jaa-sic naaiv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei fai? Da'nyeic joux waac meih naaic meih ganh oc, longc mv deix jiu tong nyei jaa-sic haih nduov yie baamz zuiz nyei fai? Mbuo naaic taux mbuo ganh oc. Matv^tai Sou da'5 zaang 29 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv deix waac ninh gorngv, se gorngv meih m'zing nduov meih baamz zuiz, gueix guangc mingh. Se gorngv meih mbuox nduov meih baamz zuiz, haqv guangc mingh. Se gorngv meih zaux nduov meih mingh yangh dorngc jauv baamz zuiz, haqv guangc mingh. Maaih eix leiz gorngv gengh jienv gorx mbuo longc nyei jaa-sic naaic haih nduov mbuo baamz zuiz, mbuo gengh zuqc faix fim nyei. Mv maaih m'zing duqv mingh tin-dorngh caux gauh longx, mv maaih buoz duqv mingh tin-dorngh gauh longx, mv maaih zaux duqv mingh tin-dorngh gauh longx. Ninh gorngv nyei zuiz, jaax-zinh zuiz nyei hniev gengh hniev gormx fungc aqv. Meih naaic gaax mv deix jaa-sic haih nduov meih baamz zuiz nyei fai oc? Maaih camv gorx longc mv deix jaa-sic, mv deix jaa-sic baeng ninh mbuo zoux zuiz. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo ganh hiuv duqv mbuo nyei maengc, hiuv duqv mbuo hnyouv nyei. Da'faam nyungc mbuo naaic taux mbuo ganh oc, longc mv deix jiu tong nyei jaa-sic ceix mienh faaux fai caeqv mienh njiec. Yaakopv Sou da'3 zaang da'10 yiemc gorngv, mbuo nyei nzuih haih gorngv longx nyei, mbuo nyei nzuih yaac haih gorngv waaic nyei sic. Hnangv ninh gorngv, hnangv mbuo nyei nzuih naaic hnangv maaih douz-mbietc nor. Diemv jienv douz-mbietc nyei, Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo haih ceng Tin-Hungh, zeix daaih bun mbuo haih gorngv waaic nyei sic. Mbuo nyei nzuih naaiv, mbuo longc mv deix jaa-sic naaiv, mbuo haih gorngv orn mienh nyei hnyouv oc, mienh buangh zuqc kouv naanc, fai mbuo haih gorngv hoic mienh. Mbuo haih longc mbuo nyei waac daaih kuinx mienh, mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, mbuo haih longc mbuo nyei waac daaih zoux ziex nyungc waaic sic. Liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo longc mv deix jiu tong jaa-sic ceix mienh faaux fai caeqv mienh njiec. Da'feix joux waac mbuo naaic taux mbuo ganh oc, mienh buatc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem yie gorngv fai yiem yie fiev fai yiem yie post fai yiem yie download fai yiem yie upload nyei ga'naaiv nyei fai oc, yiem yie maengc naaiv hnangv nor. Weic zuqc naaiv Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo se zoux dang zoux nzauv. Matv^tai Sou da'5 zaang 16 yiemc. Maaih deix mienh oc, se gorngv mienh Yesu souv jienv ga'hlen oc, mbuo buatc oc, mbuox mienh gorngv mbuo buatc mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo mangc nyei sic. Mbuo zungv mv baac baac mangc zungv maaih ziex nyungc waaic nyei sic yiem mv deix jaa-sic. Mv baac se gorngv mbuo aengx baac baac mangc oc, longc mv deix jaa-sic mangc waaic sic. Hnangv yie gorngv nor, norm ga'naaiv naaiv haih longc daaih zunh kuv fienx mbuox mbuo oc, zeiz nyei hnangv. Mv baac se gorngv mv faix fim, norm ga'naaiv naaiv buangv nzengc hieh guaiv sic, buangv nzengc waaic sic naaiv. haih hoic mbuo nyei maengc, haih hoic mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc, haih hoic nyungc-nyungc. Norm ga'naaiv nor mv benx waaic sic yaac mv benx longx nyei sic, mv baac yiem mienh longc nyei sic. Meih mbuo maaih ziex dauh maaih nyei, mbuo mangc nyei, mbuo zoux nyei, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc sic yiem mbuo nyei maengc. Liemh mbuo hnangv haaix nor mangc taux Tin-Hungh oc? Mv deix naaiv mbuo buatc taux, mienh buatc taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem naaiv nyei fai? Fai gorngv mbuo mangc jienv liemh mbuo auv jiex jauv, mbuo gorngv, Ov, duqv daaih daaih mangc. Fai mbuo mangc jienv mbuo nyei fu'jueiv jiex jauv, mbuo gorngv, Ov, duqv daaih mangc. Mbuo zuqc gamh nziex fai gorngv, Ov, gunv mangc maah. Hnangv yie mbuo gorngv nor, yie mbuo nyei biauv nyei hmuangv doic naaic, fu'jueiv mangc nyei ga'naaiv mv haih bingx ga'naaiv oc, ninh mbuo mv haih sortv guangc. Liuz zuqc siou jienv gu'nyuoz. Weic zuqc mv zeiz gorngv yie mbuo mv bungx hnyouv fu'jueiv oc, mv baac laanh tengx laanh ndaam. Weic zuqc haaix nyungc oc, yie fiev nyei ga'naaiv cuotv domh zuangx nyei sic. Weic zuqc zoux haaix nyungc meih fiev ga'naaiv cuotv domh zuangx sic, weic zuqc laanh goux laanh. Naaiv nduqc nzunc hnangv oc, maiv haih piatv, nzunc nzunc maiv haih dorngc. Zeiz nyei lorqc, yie gorngv mbuox meih gorngv, se gorngv norm ga'naaiv haaix zanc haih bun yie haih mingh zoux zuiz oc, yie guangc mv longc aqv. Haih hnangv nor laengz nyei. Mv baac zorqv ninh mv buatc yie zoux nyei sic, mv zeiz gorngv ninh mv bungx hnyouv oc, mv baac yie bun ninh hiuv duqv gorngv yie zoux nyei haaix nyungc ninh haih mangc taux. Ninh cuotv daaih, haaix dauh heuc taux, bun ninh haih buatc taux. Mv daan aac, se gorngv mbuo longc mv deix jaa-sic mienh, mv daan mbuo zuqc naaic hnangv oc, yie longc duqv horpc ziangh hoc nyei fai? E^fe^so Sou da'5 zaang 16 yiemc gorngv, longc duqv horpc ziangh hoc, mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc mbuo yiem orqv nyei nyuoqc zeiv. Maaih deix mienh longc mv horpc ziangh hoc oc, nyanc hnaangx zungv nyanc. Maaih deix mienh ndau muonz ndau seix mv haih bueix njormh, nyienz naaiv haih nziaauc, muoqv naaiv. Maaih deix mienh daaih buoqc zaangc zungv mv haih muangx doz, oix muoqv ninh mbuo ga'naaiv. Zoux haaix nyungc yiem mbuo jiu-baang yie gorngv bieqc daaih muangx doz ziangh hoc heuc bungx daic fai bungx sekv mingh oc, weic zuqc mv oix bun haaix nyungc ndanc zuqc mienh. Maaih deix mienh jiex i dauh hnangv yie gorngv, yie haiz maaih deix mienh gorngv, zinh ndaangc gu'nguaaz zungv la'kuqv duqv nyei oc, ih zanc naaiv mbuo nyei douc waac fingx la'kuqv zungv mv duqv. Ndaaih go zungv zuqc nzuonx mingh lorz weic zuqc haaix nyungc jiex inv mi'aqv. Mbuo zoux nor mangc gaax nyei janx-doic oc. Nyei janx-doic ninh gorngv ninh gec 3 hlaax nyieqc. Maaih deix mienh gec mv nyanc hnaangx, maaih deix mienh gec mv longc jaa-sic. Yie gorngv yie caux ninh jiu tong nor, ninh gorngv zoux doic longx haic, zuqc haic doic. Mv baac buatc ninh mv dau nyei waac, yie gorngv, Aav, dauh mienh zoux haaix nyungc oc? Yie zuqc jiez gorn haiz hnyouv mun mbuoqc mv duqv oc. Caux yie zoux doic longx gorx mv baac caux yie mv dau nyei waac. Nqa'haav lauh nyei ninh dau daaih ninh gorngv, Hiuv duqv nyei, yie gec 3 hlaax nyieqc mv longc deix jaa-sic. Da'yietv gorngv deix kuh jatv nyei oc, maiv haaix dauh gec jaa-sic. Mv baac yie naaic gaax mbuo, mbuo gec 3 hnoi duqv nyei fai? Mv longc mbuo jaa-sic bungx daic mingh oc, 3 hnoi duqv nyei fai? Maaih deix gorngv, O, yie zuqc gorngv waac nyei, zeiz lorqc. Mv baac zinh ndaangc mbuo mv maaih ziex hnyangx nyei duqv nyei ni, ih zanc naaiv oc, zoux gorngv jiex inv mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, yie longc mv deix jiu tong jaa-sic naaiv longc duqv horpc ziangh hoc nyei fai? Naaiv weic zuqc maaih mienh longc gorngv mv deix jiex inv, maaih mienh longc gorngv mv deix jaa-sic naaiv mv maaih qangx zoux haaix nyungc. Gong zungv maiv maaih henh hnyouv zoux, hmuangv doic mv maaih hnyouv caux aqv. Gorqv-mienh zuangx jienv biauv yiem, mv baac gorqv-mienh zueiz gorqv-mienh nyei gorqv zoux mv deix jaa-sic. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Yie sienx gorngv mv maaih dauh jiu-baang mienh hnangv nor yiem naaiv. Mv baac se gorngv mbuo benx dongh nyungc mienh oc, mbuo hnamv daaih zorqv mbuo nqa'haav laai nyei maengc mbuo naaic jienv bun mbuo nyei fai? Aengx maaih joux waac naaic taux, Yie longc mv deix jiu tong nyei jaa-sic zoux haaix nyungc? Naaiv mbuo naaic taux naaiv nyungc, longc zoux haaix nyungc? Meih longc Facebook oc, meih longc zoux haaix nyungc? Meih longc YouTube nor, meih longc zoux haaix nyungc? Meih longc mv gunv gorngv Twitter fai ni, meih longc phone fai ni, longc douc waac finx fai ni oc, mv gunv meih longc Line fai ni, meih longc haaix nyungc, meih longc zoux haaix nyungc, meih naaic gaax meih ganh oc. Meih mv haih dau, meih mv zuqc longc, weic zuqc meih mv hiuv duqv meih longc zoux haaix nyungc. Zeiz nyei, maaih deix gorngv yie buatc mienh longc nzengc. Yie gorngv yiem camv nyei maaih deix ninh gorngv hnaangx zungv aqc duqv lorz nyanc, mv baac maaih mv deix douc waac jauv, mv deix jaa-sic weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mienh longc, mbuo zuotc jienv longc. Haaix jangx mbuo zuqc longc. A'hnoi yie buangh nyei dorn nyei doic yiem Costco, ninh gorngv mbuox yie, ninh naaic gaax nyei dorn, Meih maaih douc waac finx nyei fai? Ninh gorngv ninh mv maaih. Ninh gorngv, Zoux haaix nyungc mv maaih? Yie gorngv, Yie mbuo yiem mv longc. Ninh gorngv, Lungh ndiev haaix dauh fu'jueiv mv daan gorngv maaih douc waac finx, maaih iPad, maaih ziex nyungc haaix nyungc maaih nzengc niaa, meih yietc nyungc mv maaih naaic, haaix nor gorngv waac? Yie gorngv, Meih gorngv heuc mingh yie mbuo nyei biauv. Ninh gorngv, Haaix nor yiem biauv nor mv longc aqv. Heuc mingh yiem biauv naaic mv longc weic zuqc aav dangh meih mbuo zorqv zuqc. Mv baac meih ganh nyei dorn maaih, yie fiev fienx bun ninh, maiv maaih dauh hiuv duqv. Yie mbuo gorngv mbuox ninh oc, yie mbuox nyei fu'jueiv mv zeiz gorngv longc mv jiex. Mv zeiz gorngv yie mbuo kuei ninh mv bun ninh longc. Mv baac yie mbuo goux jienv ninh weic zuqc naaiv maaih waaic sic camv gorx yiem naaiv. Se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo fu'jueiv longc nyei naaic, mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuo longc nyei sic, hiuv duqv ninh mbuo longc nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo haih koi lungh ndiev. Mbuo ndongc haaix goux ninh mbuo mv baac ninh mbuo haih koi lungh ndiev waaic jiex nyei sic yiem naaiv oc. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv horpc zuqc mangc nyei ga'naaiv yaac haih maaih yiem naaiv. Mv horpc zuqc gorngv taux nyei ga'naaiv haih maaih yiem naaiv. Mbuo haaix nor goux mbuo nyei fu'jueiv, haaix nor goux naaic bun ninh mbuo mv duqv deix jauv. Naaic jienv gorngv bun mbuo mv zeiz gorngv kuei ninh mbuo oc. Maaih deix mienh gorngv, O, mbuo mienh naaic ninh mbuo kuei daaih ninh fu'jueiv oc. Yie mv hiuv duqv mbuo yungz jiex juv nyei fai oc. Mv baac yie nyei janx-doic ninh gorngv ninh yungz juv, ninh hiuv duqv yie mv nangc oix juv ndongc haaix camv oc. Mv baac ninh gorngv ninh yungz juv, ninh gorngv mbuox yie ninh mv dauh juv mv zieqv leiz. Yie gorngv juv naaic hnangv nor zieqv leiz. Ninh gorngv mv dauh juv naaic, yie haaix zanc koi gaengh, ninh oix tiux cuotv. Yie dangv jienv nyei zaux gaengh, ninh daaih ngungh ngux nyei zoux qiex jiez bun yie, nqemh yie mv bun ninh cuotv. Ninh gorngv yie yiem biauv nietv jienv jauv-hlen, koi gaengh juv tiux cuotv ciauv oc. Ninh oix gorngv naaic. Mv baac mv dauh juv mv zieqv duqv oc, weic zuqc ninh mv hiuv duqv gorngv yie zoux ninh nyei ziouv. Yie oix goux jienv ninh, bun ninh mv tiux cuotv jauv, gaengh nqoi tiux cuotv jauv bun cie zong daic ninh aqv. Mv baac ninh mv hiuv duqv naaic. Gaengh nqoi ninh oix tiux cuotv diqv domh jauv aqv, mv baac yie mv bun ninh dangv jienv ninh, ninh ngungh ngux nyei qiex jiez gorngv yie mv fungc aqv. Weic zuqc ninh mv zieqv duqv Ziouv longx bun ninh. Camv nyei oc, mbuo fu'jueiv naaic hnangv nor. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, nyei dorn naaic hnangv nor. Mv bun longx naaic ninh mbuo zuqc zieqv duqv naaic hnangv nor. Ninh mbuo niouv cie qiemx zuqc naaic longx nyei lorqc. Jaa-sic naaic mv zeiz benx waaic, benx longx nyei sic, mv baac longx nyei mienh. Mv baac ih zanc ninh mbuo lunx naaic goux jienv ninh mbuo. Naaic gaax meih longc zoux haaix nyungc? Maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv longc zoux haaix nyungc oc, longc daaih zoux waaic sic. Aengx maaih joux waac naaic oc, longc naaiv deix jiu tong nyei jaa-sic bun yie gauh wangc siangx fai? Mbuo naaic taux naaic hnangv nor, maaih deix mienh longc gorx siangx butv baengc nyei oc, weic zuqc haaix nyungc oc, mv duqv bueix njormh. Maaih deix mienh longc gorx sin butv baengc, maaih deix mienh longc gorx hnyouv butv baengc, maaih deix mienh longc gorx lingh wuonh butv baengc. Hnyouv hnangv nor butv baengc oc. Mbuo longc jienv mbuo mangc taux oc, buatc mienh nyei sic, mbuo buatc mienh nyei ga'naaiv mbuo jiez gorn mauv. Maaih deix mienh zoux m'jangc dorn buatc mienh nyei auv jiez gorn mueic jieqv mienh nyei auv. Maaih deix sieqv dorn oc, jiez gorn buatc mienh nyei nqox jiez gorn mueic jieqv. Mangc mbuo nyei beiv mienh nyei, zinh ndaangc mv buatc hnangv nor, mv zuqc hnangv nor beiv, mv baac ih zanc hnangv nor beiv mi'aqv. Liuz zanc longx benx mv wangc siangx nyei bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv buangv hnyouv nyungc, weic zuqc ninh mbuo mangc taux liuz buatc mienh hnangv nor duqv zoux naaiv, buatc ninh mbuo nqox dorh jienv ninh mbuo auv mingh norm deic-bung nziaauc. Yie longc jienv yie nqox duqv 25 hnyangx mv buatc ninh hnangv nor zoux. Jiez gorn mueic jieqv taux ziex nyungc sic. Jiez gorn beiv taux mv zeiz wangc siangx nyei. Mv baac meih mv hiuv duqv oc, ninh mbuo mingh ziex nyungc, zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo maengc. Ninh mbuo maengc hnangv nor, mv baac meih jiez gorn mauv, jiez gorn mueic jieqv, jiez gorn meih mv buangv hnyouv, jiez gorn meih nyei, mv daan gorngv meih nyei sin, meih nyei hnyouv, meih lingh wuonh mv wangc siangx yiem meih maengc oc. Hnangv nor, liuz meih naaic gaax oc, ndaamv hnangv yie gorngv nor, mbuo naaic taux mbuo ganh nyei maengc naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic. Kuv mienh zaih dangh nziouv zanc yaac waaic mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc. Mbuo taux zoux doic nyei mienh oc, maaih deix naaic mbuo yiem ndau buangh hmien mbuo zungv maaih zoux doic oc. Mv baac bingx jienv deix jaa-sic gorngv mbuo caux ninh mbuo zoux doic nyei. Hnangv nor zoux nyei, weic zuqc mv deix jaa-sic nor mbuo mv zuqc gorngv waac benx. Mv baac mbuo mangc taux ninh mbuo maengc, weic zuqc haaix nyungc? Ih gitv lungh ndiev naaiv mv deix jaa-sic naaiv bun mbuo ceng taux mbuo ganh oc. Bun mbuo mangc taux mbuo ganh, haaix nyungc mbuo ganh, haaix nyungc mbuo ganh, fangx aqv mbuo ganh, zoux nyei sic mbuo ganh. Liuz hnangv Ging-Sou ninh gorngv, yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv maaih mienh kungx hnamv ninh mbuo ganh, ceng haaix baac buang. Mv daan gorngv ninh mbuo ceng taux ninh mbuo zoux nyei sic, ceng taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, bun yietc zungv mienh mangc, liuz mienh gorngv naaic longx haic aqv. Liuz ninh mbuo ziouc haiz a'hneiv yiem ninh mbuo hnyouv. Maaih mienh camv gorngv longx, ninh mbuo ziouc jaa a'hneiv. Maaih mienh camv zoux ninh mbuo doic, ninh mbuo jaa a'hneiv. Maaih deix naaic zungv mv hiuv duqv doic, mv baac ninh mbuo hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnangv nor hnamv taux. Ninh mbuo zaah naaiv, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, zaah nyei mienh hnangv nor gorngv taux. Liuz mbuo longc taux, longc mv deix jiu tong nyei jaa-sic naaiv, mbuo zoux haaix nyungc oc? Mbuo zoux longc mengh dauh fai? Naaiv jienv nyei oc, Maako Sou ninh gorngv duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh naaic maaih jaax-zienh nyei fai? Mbuo longc naaiv zoux longc mengh dauh jauv fai zoux haaix nyungc? Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, fai mbuo longc mv deix jaa-sic naaiv benx mueic jieqv nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc taux dieh norm deic-bung, mangc taux dieh nyungc sic, mbuo mueic jieqv fai? Fai mienh nyei ga'naaiv mbuo mueic jieqv fai oc? Buatc mienh hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, feix duqv yie naaiv, feix duqv yie wuov fai? Fai mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei? Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux, mbuo naaic taux ndongc naaiv camv oc, da'nyeic nyungc mbuo mangc taux haaix nyungc dongh Tin-Hungh mv oix nyei. Mbuo mangc taux Tin-Hungh oix nyei, mbuo hnangv nor naaic taux mbuo ganh nyei maengc oc, gorngv Tin-Hungh oix nyei mbuo zuqc hnangv nor zoux oc, ndaangc mbuo longc deix jaa-sic. Haaix nyungc Tin-Hungh mv oix? Longc jiu tong nyei jaa-sic nyei mienh naaic, mv daan oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh oix nyei, mv baac oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh mv oix nyei. Naaiv mbuo buatc taux, mv gunv ndongc haaix mv benx, mv baac mbuo mienh sung buoz-ndoqv gorngv oix nyei oc. Cong-Mengh nyei waac ninh hnangv gorngv, Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei, youx nyei maaih siec nyungc. Muangx longx oc. Corc Tin-Hungh nzorng nyei deix naaiv, Tin-Hungh gorngv taux ninh nzorng nyei, hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo fungc mv nzorng, mbuo fungc mv youx deix sic. Maaih m'zing jaax hlang nyei, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, tauv qiex kungx cuotv gorngv-baeqc nyei waac, caux mienh yiem ninh mbuo gorqv gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc nyei mienh. Cong-Mengh Sou 6 zaang 16 yiemc taux 19 yiemc oc. Ih gitv lungh ndiev mbuo buatc cing nqoi mv deix orqv nyei jauv oc, yiem mbuo jiu tong nyei sic. Zeiz hnangv. Mbuo mangc taux oc, yiem mv deix sic naaiv waaic mienh ninh mbuo gorngv daaih ziex nyungc waaic gorx nduov gorx mbuo, mbuo mv hiuv duqv. Maaih ziex dauh mbuo mangc taux mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo haaix dauh. Ninh mbuo haih zoux benx haaix dauh duqv nzengc aqv. Zoux gorngv waaic mienh ninh mbuo haih zoux gorngv ninh mbuo benx haaix dauh duqv nzengc. Longc jaa-mbuox, jaa-gong, jaa-mengh hoc, jaa-doic daaih caux mbuo zoux doic, mbuo zungv mv hiuv duqv. Mbuo mv zaah mangc taux ninh mbuo haaix nyungc oc, ninh mbuo jaa-sic jaa-ga'naaiv daaih caux jienv mbuo, bun taux mbuo bieqc taux mbuo nyei doic. Ninh gorngv taux oc, mv deix ninh gorngv ih gitv lungh ndiev mbuo buatc oc, ninh gorngv camv gorngv longc mbietc nyei jauv, longc buoz nyei jauv, longc hnyouv jauv, longc zaux jauv, longc nzuih nyei jauv, longc mbuo gorngv nyei yietc zungv Ging-Sou naaic gorngv mengh nyei oc. Mv deix orqv mienh oc, ninh mbuo zoux nyei za'gengh bun Ziouv nzorng, bun Ziouv gamh nziev, bun Ziouv youx haic. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo fungc haih zoux mv deix sic? Mbuo mangc taux, mbuo mangc taux zoux haaix nyungc sic, mv deix sic naaiv mbuo mangc, ninh gorngv Ging-Sou gorngv mengh nyei oc, gorngv taux ninh mbuo Ziouv nzorng nyei, ninh gorngv gorngv-baeqc nzuih. Meih longc mv deix jaa-sic oc, mv gunv meih gorngv longc douc waac finx fai, mv gunv meih longc Facebook fai, mv gunv meih longc haaix nyungc YouTube fai, mv gunv meih longc haaix nyungc jaa-sic, jiu tong jaa-sic baac, meih gorngv nyei naaic benx zien nyei fai? Da'yietv meih naaic ga'naaiv oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh nzorng haic gorngv-baeqc nyei nzuih. Meih gorngv naaic zien nyei fai oc? Tin-Hungh nzorng oc, ninh gamh nziev haic, mv daaih naaiv ninh youx haic mv deix gorngv-baeqc nyei nzuih. Ninh gorngv taux oc, mbuo nyei nzuih horpc zuqc ceng Ziouv, horpc zuqc taaih Tin-Hungh, horpc zuqc gorngv mengh jienv mbuox mienh taux kuv fienx, mv baac mbuo dorh mbuo nyei nzuih daaih zoux waaic sic. Hnangv nor mbuo gorngv fai mbuo fiev naaic zien nyei fai? Da'yietv naaic hnangv nor. Da'nyeic nyei oc, mbuo baac baac gorngv-baeqc nyei nzuih fai oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei, gorngv nduov mienh, gorngv jaav, gorngv huaangv, gorngv hoic, mv deix zungv nor doix-dekc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv, doix-dekc taux Tin-Hungh fiem-fingx. Tin-Hungh naaic benx zien leiz. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc, mbuo buatc zien leiz sienx Tin-Hungh mienh oc. Jangx mbuo gorngv Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor mv gunv mbuo gorngv douc waac finx, mbuo gorngv zien nyei fai? Mv gunv mbuo mborqv nzaangc, mbuo mborqv zien nyei fai? Mv gunv mbuo an haaix nyungc fai oc, mbuo an zien nyei fai? Naaiv mbuo zuqc naaic taux naaic hnangv nor nyei. Sienx Yesu nyei mienh oc, Yesu gorngv oc, ninh gorngv taux gorngv-baeqc nzuih naaic zuangv mienv. Gorngv-baeqc nzuih zuangv mienv oc. Yo^han Sou 14 zaang, Yesu naaic zoux zien leiz oc, mv baac gorngv-baeqc nyei mienh naaic zuangv mienv. Ninh gorngv ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Mienv nyei hungh. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Mbuo gorngv zien leiz zuotc Yesu, gorngv-baeqc zuangv Yesu, zuangv mienv oc. Zuangv Yesu nyei mienh mv haih zuotc mienv nyei jauv zoux. Weic naaiv oc, mbuo longc mv deix jaa-sic oc. Naaiv mbuo longc mv deix jaa-sic naaiv oc, mbuo hnangv haaix nor zoux? Gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Liuz mv daan hnangv oc, mbuo naaic taux naaiv liuz mbuo borqv jienv mingh mbuo mangc taux, meih longc jiu tong nyei jaa-sic naaic, meih maaih hnyouv daav orqv nyei za'eix nyei fai? Naaiv meih longc zoux haaix nyungc nyei? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnangv yie gorngv nor, longx nyei mienh longc zoux longx, mv baac waaic nyei mienh longc zoux waaic. Tin-Hungh ninh nzorng dongh hnyouv hnamv, hnyouv daav orqv nyei waaic nyei za'eix. Weic naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, mbuo longc naaiv zoux haaix nyungc? Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, nyei mauv nyei mouz deic naaiv longc laaiv weic mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, weic caux mienh jiu tong, weic kuinx mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh, weic bun mienh haiz kuv fienx. Nyei mouz deic hnangv nor, hnangv nor mbuo nyei mouz deic naaiv hnangv nor zoux haaix nyungc oc? Mbuo maaih mv deix jaa-sic zoux haaix nyungc oc? Yie naaic gaax mbuo, mbuo longc Facebook zoux haaix nyungc? Maaih deix gox baan oc, mbuo longc zoux haaix nyungc oc? Longc taux daaih mbuox mienh taux mbuo ganh nyei maengc fai? Longc daaih mbuox kuv fienx nyei jauv fai? Mbuox taux mbuo sienx nyei jauv fai? Longc zoux haaix nyungc? Mbuo ganh zuqc dau oc, weic zuqc nyungc-nyungc mbuo zoux yiem mbuo ndaam-dorng. Naaiv hnangv nyei Cong-Mengh Sou ninh gorngv, maiv lamh longc nyei mienh naaiv gorngv orqv nyei jauv oc. Mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo nyei nzuih naaic mbuo haih gorngv longx, mbuo nyei nzuih naaic mbuo haih gorngv waaic sic, mbuo nyei nzuih naaic haih gorngv zien leiz, mbuo nyei nzuih naaic haih gorngv jaav nyei nduov mienh oc. Naaiv naaic jienv nyei mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv baac taux nqa'haav laai da'faam nyungc oc, yie bun mbuo mangc taux, maiv gunv mbuo longc Facebook fai YouTube fai Line fai Instagram fai Twitter fai blog fai oc, mv gunv mbuo longc Messenger fai, mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux mbuo cih-cunx ndorqc. Dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux cih-cunx ndorqc. Baulo ninh gorngv, yie nyei gorx-youz aah, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx, longx haic nyei, horpc zuqc ceng nyei, meih mbuo oix zuqc zanc jienv hnyouv. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 8 yiemc. Sienx Tin-Hungh mienh dorh yiemc Ging-Sou daaih jangx jienv oc, mbuo longc mv deix jaa-sic, longc Facebook fai, longc mbuo douc waac finx phone fai oc, mv gunv mbuo longc YouTube fai, longc Line fai, longc Instagram fai, Twitter, blog fai, haaix nyungc mbuo zoux baac, mbuo dorh daaih naaic gaax, dorh naaiv benx cih-cunx ndorqc. Ndaangc mbuo gorngv nyei waac, ndaangc mbuo oix gorngv cuotv, ndaangc mbuo oix fiev cuotv, ndaangc mbuo oix an bieqc gu'nyuoz, ndaangc mbuo oix zorqv cuotv daaih oc, mbuo naaic gaax, ndaangc mbuo hnangv zoux mbuo naaic gaax mv deix jauv oc, mbuo naaic gaax, naaiv zien nyei fai? Mv deix sic naaiv zien nyei fai oc? Liuz da'nyeic nyungc, horpc zuqc nyei fai, horpc zuqc taaih nyei fai? Ging-Sou gorngv horpc zuqc taaih nyei fai? Da'faam nyungc, baengh fim nyei fai? Baengh fim nyei fai, fai cing-nzengc nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv nor yaac cing-nzengc nyei fai, horpc zuqc hnamv nyei fai oc, mengh dauh longx nyei fai, horpc zuqc ceng nyei fai, naaiv nyungc naaiv tengx duqv mienh nyei fai? Weic nyungc-nyungc mbuo gorngv mbuo fiev nyei oc, mbuo mv haih siou nzuonx. Mbuo nyei nzuih gorngv cuotv, mbuo fiev cuotv naaic mv haih siou nzuonx aqv. Naaiv mbuo zoux nyei naaic tengx duqv mienh nyei fai? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv naaiv, mbuo buatc taux, mienh buatc taux naaiv hnangv nor. Yie feix duqv yie haih zorqv mbuo nyei daaih bungx cuotv daaih bun mbuo mangc gaax oc. Liuz bun mbuo mangc bun yietc zungv mienh muangx. Maaih deix gorngv, Ov, hnangv naaiv zoux naaic dorngc daaih mienh oc. Mbuo benx domh zuangx nyei sic zeiz hnangv. Domh zuangx sic mbuo haih zorqv cuotv daaih mangc duqv nyei. Liuz mbuo mangc gaax mbuo zoux sic haaix nyungc mbuo dorh daaih benx ceng nyei jauv, haaix nyungc mbuo dorh daaih benx dorh jienv jaaix nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Zorqv cuotv daaih mbuo mangc gaax. Mbuo gorngv, Ov, zorqv domh zuangx mienh buatc nzengc nyei sic, domh zuangx mienh haih buatc nzengc meih nyei sic oc. Hnangv nor meih gengh zuqc faix fim meih zoux nyei sic. Naaiv jienv nyei oc, jiu tong nyei jaa-sic, mbuo muangx lorqc, jiu tong nyei jaa-sic se yiem mienh longc. Jiu tong nyei jaa-sic se yiem mienh longc oc. Longx nyei mienh longc zoux longx nyei sic, waaic nyei mienh longc zoux waaic sic. Hnangv nor meih longc jaa-sic naaic bun cing dongh meih haaix nyungc mienh. Naaic hnangv nor oc, jaa-sic ganh maiv zeiz longx fai waaic, mv baac longc nyei mienh. Hnangv nor meih longc mv deix jaa-sic naaiv bun cing gorngv dongh meih dongh haaix setv, dongh haaix nzangc mienh yiem meih maengc. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Mouz laanh mienh ganh zuqc dau oc, yie zoux haaix nyungc longc mv deix jaa-sic? Zoux haaix nyungc longc mv deix jaa-sic? Yesu heuc mbuo simv jienv oc, longc jiu tong nyei jaa-sic, fai gorngv ginv longc longx nyei sic, ginv duqv horpc nyei. Naaiv mbuo zuqc zieqv duqv gorngv oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo oix jiu tong. Mv baac mbuo longc mv deix jaa-sic jiu tong naaiv, mbuo oix zuqc longc duqv horpc weic mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv yie gorngv buatc ziex dauh ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, laaix mv deix jaa-sic bun mbuo leih go Tin-Hungh. Laaix mv deix jaa-sic bun mbuo longc jaav nyei mbuox, jaav nyei ziex nyungc, bun mbuo zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mbuo haih dorh mienh nyei nzung daaih an, haih dorh mienh fangx daaih an, haih dorh mienh ziex nyungc daaih an, mbuo dorh haaix nyungc daaih an, bun mbuo gorngv meih mbuo dongh haaix setv mienh, mbuo oix mangc haaix nyungc, oix muangx haaix nyungc, dongh haaix nzangc mienh. So mbuo zoux nyei naaic nyungc-nyungc naaic benx zingh ginx oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic benx zingh ginx. Gorngv taux mbuo zoux haaix nyungc mienh, zaah taux mienh longc mv deix jiu tong nyei sic, ninh mbuo gorngv, zorqv mbuo ba'laqc longc gau jiex in mingh hoic mbuo nyei maengc. Mv baac yie sienx gorngv maiv maaih dauh yiem naaiv jiex in nyei mienh, zoux mv zuqc gorngv muonc naaiv oc. Mv baac se gorngv mbuo jiex in deix sic oc, mbuo zuqc zaah mangc gaax naaiv benx mbuo nyei zienh nyei fai? Haaix nyungc gauh jienv Tin-Hungh se benx mbuo nyei zienh nyei oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc hnangv nor. Jienv gorngv bun mbuo oix zuqc jangx jienv oc. Ih zanc oc, mbuo mv gunv gorngv mbuo fungx nyei fangx fai ni, mbuo an nyei fangx fai ni, fiev nyei waac fai ni, gorngv nyei waac fai ni oc, zaih daaih nziouv zanc mbuo ndaam-dorng. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv zeiz hnangv, joux-joux meih gorngv nyei waac, meih zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih gorngv nyei waac daaih dingc dongh meih zoux nyei. Ging-Sou jangx mbuo doqc wuov ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv se gorngv mbuo hnangv nor nor, maaih mienh longc mv deix jaa-sic oc, zoux ziex nyungc hoic taux ninh mbuo maengc, hoic taux ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc. Mbuo gengh zuqc faix fim nyei jangx jienv oc, jaa-sic naaic mv zeiz waaic, mv baac longc mv deix jaa-sic nyei mienh se benx haaix setv mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh mbuo nyei oc, se gorngv mbuo longc zingx nyei, longc duqv horpc Ziouv nyei, longc weic douc kuv fienx, mbuo gunv longc jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo longc daaih haih zoux hoic mbuo ganh nyei maengc, haih bun mbuo zoux zuiz, haih bun mbuo baamz zuiz, mbuo gunv dingh mingh mv dungx longc. Hnangv yie gorngv nor, yiem ganh norm deic-bung oc, maaih ziex nyungc, maaih ziex norm dorngx, maaih deix ninh gorngv zoux gorngv benx jiex in mi'aqv. Mv baac yie oix bun mbuo mangc taux mbuo mv duqv zoux benx in nyei jauv. Se gorngv mbuo benx diuh nyungc in nor, mienh gorngv naaic mv benx oc. Mienh gorngv zeiz hnangv, O, meih zoux gorngv naaic benx in, meih naaic mv benx, nyungc naaic mv benx oc. Mv baac mbuo haiz jiex haaix dauh mbuo mienh nyei fingx gorngv, meih mbuo zoux gorngv benx deix jaa-sic, jiu tong jaa-sic nyei in. Maaih haaix dauh gorngv naaic mv benx oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv naaic bun mbuo mangc taux, se gorngv naaic benx mbuo zienh oc, dorngc Tin-Hungh oc, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, yie oix mbuo jangx jienv oc, Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh mbienx waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh gorngv nyei waac dingc meih ganh nyei zuiz, dingc meih zuiz fai maiv maaih zuiz oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, nyungc-nyungc mbuo fiev cuotv fai mbuo gorngv cuotv naaic benx jiu tong jaa-sic nor, mbuo ndaam-dorng dongh mbuo gorngv nyei. Yie siou jienv mbuo gorngv nyei waac yietc hnoi bungx daaih mangc gaax maah, o, jangx maiv mienh haiz yie gorngv waac-huv mbuox dauh mienh aac. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc. O, jangx laaic duqv mienh mv buatc aac, yie hnangv nor mangc naaiv aac. O, laaic duqv mienh mv haiz yie zatv mborqv naaiv, yie hnangv nor gorngv aac. Mv baac jangx jienv lorqc, nyungc-nyungc yiem hnyouv cuotv daaih, mbuo ndaam-dorng. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, longc jaa-sic jiu tong gorngv waac oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Ndaawitv oc, ninh hnangv nor gorngv, Tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc horpc. Ndaawitv hnangv nor gorngv, Tov bun yie nyei nzuih gorngv nyei waac caux yie hnyouv hnamv cuotv nyei jauv ziux meih mangc haih zoux duqv horpc. Singx Nzung Sou 19 zaang 14 yiemc. Ndaangc mbuo gorngv, ndaangc mbuo fiev, ndaangc mbuo caux mienh jiu tong, ndaangc mbuo an fangx, ndaangc mbuo zoux nyungc-nyungc, Ziouv aah, naaiv horpc meih nyei fai? Zaah mangc gaax. Naaiv hnangv nor. Mv dungx gorngv meih an jienv huaang za'zaang, an jienv liuz siou mv nzuonx. Mv gunv meih sortv guangc mv baac sortv mv guangc mi'aqv. Mbuo siou mv nzuonx oc, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaic. Naaiv hnangv naaic Ging-Sou gorngv camv gorx taux nzuih gorngv nyei oc. Mv dungx bun mbuo nzuih gorngv cuotv mv benx nyei waac, heuc mbuo zuqc gorngv daaih dongh haih tengx mienh, haih orn mienh nyei hnyouv nyungc. E^fe^so Sou 4 zaang 29 yiemc. Mbuo zuqc liepc ngaengc waac hnangv Yopv nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yopv ninh hnangv naaiv gorngv, ninh liepc ngaengc waac ninh gorngv, Yie nyei nzuih meix zungv maiv gorngv jaav nyei waac. Yie nyei mbietc yaac maiv gorngv gorngv-baeqc. Yopv nyei sou 27 zaang 4 yiemc ninh gorngv, ninh laengz jienv oc, mv gorngv-baeqc, mv gorngv jaav nyei jauv, mv gorngv huaangv nyei sic. Mv daan hnangv, ninh gorngv ninh liepc jienv ngaengc waac, nyei m'zing mv mangc waaic nyei sic. Nyei m'zing mv mangc waaic nyei sic naaiv hnangv nor oc. Mbuo maaih jaa-sic naaiv yiem mbuo jiu-baang oc. Mv gunv m'jangc fai m'sieqv oc, maaih ziex nyungc mienv naaic ninh longc waaic nyei sic daaih bun mbuo haih mangc taux, bun mbuo mv buangv hnyouv buangv eix mbuo nyei jaa, mv buangv hnyouv buangv eix mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, weic zuqc maaih waaic sic naaiv. Mbuo hiuv duqv yaac nyungc-nyungc mbuo mangc nyei, mbuo ndaam-dorng mbuo hiuv duqv naaic nyei hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc. Ih zanc mbuo gorngv, O, mienh hiuv duqv yie mangc nor, yie nyaiv gorngv mv buangh mienh lorqc. Tin-Hungh hiuv duqv meih mangc, yiem maaih hnoi meih buangh zuqc ninh, ninh gorngv mengh meih zoux nyei sic meih hnangv nor zoux. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei, mbuo zuqc hnangv nor haih mangc taux houx nqaang nyei sic. Cong-Mengh Waac ninh gorngv oc, haaix dauh goux longx ninh nyei nzuih, goux longx ninh nyei maengc. Yaakopv ninh gorngv oc, mbietc se hnangv deic nyuoqc nor, diemv jienv deic nyuoqc nyei douz oc, mbuo hnangv nor longc. Longx nyei mienh longc mv deix jiu tong nyei jaa-sic zoux longx nyei sic. Waaic nyei mienh longc mv deix jiu tong nyei jaa-sic zoux waaic nyei sic. Meih zoux haaix setv mienh, meih zoux haaix nzangc mienh, yiem meih zoux sic mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Ging-Sou ninh gorngv mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx, mangc meih zoux nyei sic hiuv duqv meih dongh haaix nyungc mienh. Mangc meih zoux nyei sic bun cing gorngv meih gan Tin-Hungh nyei mienh, meih ei Tin-Hungh nyei mienh, meih muangx Tin-Hungh mienh nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor. Mangc taux meih longc nyei jaa-sic, meih bouh Yesu faaux nyei fai? Fai meih mangc taux Yesu, meih nyei jaa-sic, meih bouh zuiz faaux yiem meih zoux nyei sic hnangv nor. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo longc Facebook, Messenger, Instagram, YouTube, Google, Messenger, haaix nyungc mbuo longc baac mv deix jaa-sic jiu tong naaiv oc, jaa-sic ganh naaic mv waaic. Jaa-sic naaic benx neutral, mv baac longc nyei mienh hnangv nor longc. Mbuo mv haih longc wuov deix yaac longx nyei. Haih longc wuov deix yaac longx nyei. Mv haih longc wuov deix, zorngv mbuo haih longc duqv nor, mbuo muoz-doic yiem dieh nor dorngx mbuo yaac haih caux jiu tong, gengh longx haic. Mbuo oix gorngv kuv fienx mbuox mienh yaac haih gorngv mbuox ninh mbuo. Mv baac haih longc wuov deix oc, mbuo zuqc faix fim nyei longc. Da'yietv oc, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih longc duqv horpc Tin-Hungh za'eix. Ndaangc mbuo gorngv, ndaangc mbuo fiev, ndaangc mbuo post, ndaangc mbuo upload, ndaangc mbuo gorngv mbuo oix, mbuo mv oix oc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie weic haaix nyungc gorngv deix waac, fiev deix waac, mangc deix fangx, zoux deix sic, mbuo naaic taux mbuo ganh. Liuz gorngv yie longc deix jaa-sic naaiv, yie zoux kuv sic nyei fai? Yie longc deix jaa-sic naaiv longc daaih jiu tong weic haaix nyungc? Weic yie lorz dieh norm dorngx dongh yie nyei maengc kungx daaih lorz dieh nyungc daaih buangv fai? Fai yie buangv hnyouv buangv eix weic zuqc yie jiu tong mbuox mienh taux kuv fienx, lorz muoz-doic cien-ceqv fai lorz zinh ndaangc loz-gaeng doic? Yie haiz maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih Facebook zoux hoic ninh mbuo maengc. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo lorz ninh mbuo zinh ndaangc nyei loz-doic. Liuz wuov zuqc hnoi lorz daaih jiu tong, haiz ninh mbuo auv gorngv waac mv ndongc ninh mbuo zinh ndaangc loz-hnoi doic gorngv waac gaam. Ninh mbuo jiez gorn hnyouv hanc, sin zoux zuiz lorqc, mv baac hnyouv hanc zoux zuiz. Dorngc Tin-Hungh oc, ninh mbuo hnyouv hanc mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, m'zing buatc hnyouv hanc hnangv, zungv dorngx meih baamz mi'aqv oc, zeiz hnangv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo zoux haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei, longc jiu tong nyei jaa-sic naaiv, bun mienh haih haiz kuv fienx, bun mienh haih haiz Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh nyei njang, mbuo haih zoux dang oc. Maaih ziex nyungc nyei, mv baac waaic mienh haih longc zoux waaic. Oix zuqc faix fim nyei waaic nyei mienh yiem naaiv oc. Hnangv yie gorngv maaih ziex dauh mienh mv zeiz ninh mbuo, mv baac ninh mbuo dorh daaih gorngv ninh mbuo zoux waaic nyei. Mbuo zuqc faix fim waaic nyei sic yiem naaiv oc, weic zuqc maaih waaic mienh dorh daaih longc zoux waaic, mbuo zuqc faix fim nyei. Mv daaih gorngv mbuo nyei hmuangv doic mbuo fu'jueiv oc, zoux longc gorx hnangv yie gorngv nor, maaih deix ninh mbuo longc gorx jiex in daaih oc. Jiex in nyei naaic haaix nyungc oc? Jiex in naaic ninh mbuo jiez sin aqc zuqc muoqv, bueix njormh aqc zuqc muoqv, nyanc hnaangx aqc zuqc muoqv, mingh haaix ndau niouv jienv cie aqc zuqc muoqv. Ninh mbuo jiex in daaih naaic gauh jienv jiex nyei nyungc-nyungc mi'aqv, benx in nyei jauv bun taux ninh mbuo naaic hnangv nor oc. Hnangv Yesu gorngv oc, hieh juv oc, yiem ba'gi yungh nyei ndopv. Yiem naaiv naaic Facebook, yiem YouTube, yiem Twitter, yiem mv gunv Instagram fai yiem haaix nyungc baac maaih hieh juv camv yiem ba'gi yungh nyei ndopv oc. Ninh mbuo gorngv Yesu Giduc, mbuo laanh hnamv laanh weic hnamv yiem Tin-Hungh daaih, hnamv mienh wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo horngh nyei en, Tin-Hungh zoih hlo nyei en. Tin-Hungh se dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Ziouv. Oix zuqc zipv Ziouv mbuo horngh meih fuqv nyei en, mbuo ziouc duqv Ziouv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo horngh nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv ziex duqv ninh nyei en zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv. Maaih maaih haaix nyungc mbuo haih zoux fai maiv zoux, bun Tin-Hungh gauh hnamv camv fai gauh hnamv zoqc, mbuo duqv njoux weic Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic. Mbuo horpc nyei fuqv, Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv, yietc zungv longx nyei caux duqv nyungc nyei zingh nyeic, mbuo duqv caux maaih seix seix yiem Tin-Hungh daaih. Zipv duqv nyei fuqv oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Mbuo horngh nyei Ziouv, Tin-Hungh Diex Dorn Singx Lingh, kungx meih puix duqv mienh cai ceng caux buoqc zaangc. Yie mbuo kaux meih zoux wuonv nyei ndau kaux dorngx. Meih se Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Mbuo horngh nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv ziex duqv ninh nyei en zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv. Maaih maaih haaix nyungc mbuo haih zoux fai maiv zoux, bun Tin-Hungh gauh hnamv camv fai gauh hnamv zoqc, mbuo duqv njoux weic Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.